APHLC pen Sekari Tiso BJP pen Mongol Singh Terong APHLC pen Don hedi 325 bang don pharoke thomra in koirapo la ake onge BJP sai selu aprange BJP non APHLC chaplang at la pen ASDC pen tado la pen Congress pen tado sarla pini nang lipan ronghang rongbong ben nang lipan nang hang puthak nang li dam lama dam dem la haya puthak nang li ra theng ko election hotedi amasi lage election pulote ilitum ahok alam penke election ka declare arni penke ilitum kaddo gaveta Chief Election Commission of India arum si ilitum do alang litum alam se arjunangi lama si election yang kan nilike ini ta candidate party amuni ang nilitum arjunang muchot lo ason kaprek nilitum non matha un nomination process ta jujelang penap si juji penap baji ke thom si juji baji ke thom gali baji phoma lom an si juji election process nomination ki pia process ta la si nelitum richo ke hayalong ke pini dam une der lo neli si thi si toy thondom dam lo elium Vikram Hansia ke hai la pen David Kathara ke hai tum si arideng richo ke hayalong thonnom lo ni tunga choning ri ke chikloi jon homoi nang pitha apor nang pitha pho angge neli tum dam ji chingki dam ji lage jada lam se sarang litum la non namat rat pen bate na son se theklong lo APHLC pa party lo non regional ka sab tang tang chat la si regional party mo pen litum pano ning chi thela ke hai ye phat non la basem pi election lo nelitum kama thake non ke hill tribes hiana two hill tribes kilonjia ohomia kape adivasi lokedi lapen akaprek anatho bang akaprek anatho bang halake tribal kaliatu lake halatum non kewang mi atu mane abinong kewang mi sai selu latum non 6 schedule declare that of kewang halatum bangke Bengal pen Bangladesh pen Bihar pen halatum ke ong thu thedet poke ilitum ong munak poke lasi nelitum kamatha motapu edlo rokom gi pusi matha la pen nitum highway gi pusi matha athema Anglong arat la pen khilonjia ohomia adivasi atum anta kiring ji phanke along le kache raye phange ingtung ge di BJP atum Congress tum ke nang tum along le nang rai pg nang tuma khei reng nang ji pu ge ning je ke la tum ke claim ke la tum ke la si schedule ta ot high headed loke la si eviction ta VGR long beta eviction ta high headed loke BJP Congress tum ke nili tum mag eviction ji ke la pen autonomous state ta ni tum mag hang vek ji la pen pelong vek ji ke ni tum mag APHLC ke sartang de non la BJP tum high dead lo bole de non ke nili tum ke high dead lo po bang ning je teng tum te dead lo la tum rempo ke ali jong si la tum high pon lo la so high no re mota election ni ma election se la so la ke chini lo eviction se la si nili tum mana pe high populo ke rata tu